Ba nangli ke. Kopisi khei sap re lo? Ya. Pisi khei sap re lo? Kan ke ma ma thrik jok lo. Nang lo, ma. Jo, pulo be dukan nang chubi rong lo ma pilo nangli ke? Kap. Ba pu he. Mane duk ong le pute. Ma duk ang tu jo cheda nai tho. Dei. Phura phu jo thurong pu. Ako parlin phin mate kesolam hadi. Keduk che manthu kangthu. Di, keplang che phura phu. No, dei le abang ke, manthu kangthu lo. Nangli dukan la? Ya, dei, jinit tinit. Lang ma. Don rap kena serba. Lapu yo. Customer ta ave ma pilo? Avedetlo pini ke. Hala, monem abang ta. Mane Golaghat dam bi dhu. Oh, malik. Wah. Sikhor hom nangpi dhu. Sikhor jor je dili ki, nangli sikhor cho ma. Cho, nang kejor chonghu ya. Oh, chok, chok, chok. Kejor chonghu ya dili. Customer madu ta ave na, kejoi. Gai ba mami tu ko ko. Ave, ave, ave. Nangli dukan along ke, kejoi ta longpo he. Ka kejoi kali ko, setan lagi sikhor ke hadi. Arleng lang, elak esi kejor jor dili ki. Chok, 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 chok. Neli ba nangchini bo? Chini ke chini ta, dei ko. Oh, dei ko, thank you, ni. Police aphan than thek dei. Than lo, kate mana picture mo dap nangli. To, to, to. Dei, dei, bye, bye, dei. To, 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 to. Oh, dukan ke theu ko ya? Tene, tene le ko. Don rap. Kopusi nangli la, an ekdom dukan pangcho theklo, no, lom ve. Kecheng hoi kanghu lo. Kalang he. Kecheng hoi kanghu, blok pasi dili dukan chibi lo no. Kanghu tanghu thek teng ko. Kanghu lok si neli ke dukan ke chipaplang lo. Dei. Ni ko ri ko. Ako bang mathari sola. Ante. Dei. Dan neli ke upload detji. Kopi ke upload ke upload na ko mo don bong chedun dak duk na. Ka. Ko dukan ke the thu lo. Upload ko lahai ke. Ko neli ke sikhor dak ahok pen neli ke than dak yor chonghu lok neli ke. Alang ma. Dei ko dampo. Chalo. Ko upload thar ko dei. Upload le ko dei. Atha lo.